Ema ho defisiénsia psikososiál balun kontinua la'o livre iha kapitál Dili, tanba la hetan atensaun husi parte relevante. Ema ho defisiénsia psikososiál balun kontinua la'o livre iha kapitál Dili, ho roupa ne'ebé la merese, tanba la hetan atensaun husi parte relevante, maske durante ne'e governu kria ona fatin tratamentu ba ema ho defisiénsia sira-ne'e iha Laclubar, munisípiu Manatuto. Maske daudaun ne'e PRADET servisu hamutuk ho organizasaun ema ho defisiénsia Timor-Leste, hodi fó asisténsia ba sidadaun sira ne'ebé sofre trauma no mós defisiénsia psikososiál iha Timor-Leste, maibé servisu ne'e seidauk másimu, tanba realidade ema ho psikososiál barak mak sei la'o bá-mai iha kapitál Dili. Tuir observasaun GMN, sidadaun ne'ebé moras psikososiál hirak ne'e, loron-kalan sempre halo movimentu bá-mai hanesan Palásiu Governu nia oin, Largo Lecidere, Audian, Sahabat Timor nia oin, Fatuhada no mós fatin seluk iha kapitál Dili. Aleinde ne'e, fatin ba ema ho psikososiál sira-ne'e atu hamahan an mak Tasi Ibun Lecidere no Palásiu Governu nia oin. Tuir dadus husi Asosiasaun Ema ho Defisiénsia Timor-Leste, ema ho defisiénsia psikososiál ne'ebé vulneravel liu iha Timor-Leste hamutuk 3000 resin. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte relevante tanba loron feriadu. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.